Your units are under attack. Via. Oh, en Panther. Oh Gott. Scout reporting. Oh, umdrehen. Der Panther kummt. Soldier ready. Move into position, Commander. Ja, aa Panther fort. Ja, ihr da hinten. Soldier ready. Move into position, Commander. Soldier ready. Da wollen die stehen bleiben. Soldier ready. Soldier ready. Here I am, sir. Also, mir da. Soldier ready. Bin nervös. Der Panther. Ja, pass auf. Den krieg ich. Let's get things going. Jetzt brauch ich allerdings en neia Scout. Let's get things going. On the double. Sapper reporting, sir. Let's get things going. Pass auf. Scout, der geht emol do uff. Soldier ready. Soldier ready. Jetzt, wenn ich da irgendwo eine Mine leg, ha? Was sagst du denn dann? Es könnte funktionieren, allerdings muss nicht. Flamethrower present, sir. Flamethrower present, sir. Your orders, Commander. Ja, Wolverine, komm durch. Ready for your commands. Your orders, Commander. Moving out. Ja, und den werd ich mal. Ja, komm mal rein. Understood. Scout at your disposal, sir. Pass auf, der Panther steht irgendwo da hinten. Your orders, Lieutenant Colonel. Jetzt müsste der Pionier grad heimlich die Mine legen. Ja, leg noch e zwote. Sure thing, sir. What's next, sir? Pass auf. Mein Pionier, Abmarsch. Wobei. Bleib mal da. Closing in, sir. Soldier ready. Jetzt müsste man den Pappenheimer grad do viere locken. Soldier ready. Understood, sir. Need medical assistance? Ja, wo rennt denn der spazieren? Ich glaub, da unten bringen sie ihn bestimmt um. Rifleman at your service, sir. Das ist ein Reparaturfahrzeug. Moving out. Und das da ist Panzergruppe 6, oder? Tät ich mal sagen. Meine Reservepanzer. Saddle up. Ready and willing. Here I am, sir. Moving to checkpoint. Here I am, sir. Need medical assistance? Okay, Burm. Emol speichern. Here I am, sir. Un dann werd ich mol anlucken. Der stählerne Panther. Let's go. Ja, was sagt er dann? Saddle up. On the move. Der ist so weit hinten. Saddle up. Let's go. Saddle up. Da ist er. On the move. Oh, kumm schon. Alter, lauf. Renn um dein Leben. Let's go. Your units are under attack. Ja, er schießt. Ja, das Mann überlebt ja nicht. Bitte Vierer. Scheiße. Ja, das war der Sniper. Let's get things going. Scout reporting. Wobei, jetzt kommt er. Jawohl. Your units are under attack. Aber sie springen nicht raus. Scheiße. Ja gut. Da war die Mühe umsonst. Need medical assistance? Soldier ready. Move into position, Commander. Jetzt hätt ich gemeint, die Besatzung springt raus. Scout reporting. On the double. What's next, sir? Ja, pass auf. Die sollt ich am besten wieder einsammeln. Need medical assistance? Soldier ready. Ja, und der da hinten, festgefahren. Move into position, Commander. Here I am, sir. Moving to checkpoint. What's next, sir? Ready for recon, sir. Ja, dann mir sagen, jetzt werd ich irgendwo da unten zuschlagen, hä? Wobei, ich könnt mal einen Aufklärer da reinschicken. Air recon requested. Mal schauen, was da los ist. Air recon is on the way. Da wird wahrscheinlich allerhand los sein. Oh Gott, schon. Your units are under attack. Ein Tiger. Ja. Mein Aufklärer ist schon geflogen. Die Flak 88. Pass auf, ich schau mich noch. Die Pak. Pass auf, die Panzer. Die schicke ich da hinten, gell? Ich weiß nicht, brennt die da unten? Das ist mir ober. Oder wobei, los um. Move into position, Commander. Jetzt hammer da eine Panzerabwehrkanone, natürlich. Your units are under attack. Closing in on target, sir. Ready, sir. Ja, Mann, wie schaut das aus mit der Reparatur, ha? Tut ja nix mehr. Let's get things going. Ja, man müsste fast ein bissel viere fahren. Einmal zuschlagen und gleich wieder abhauen. Waiting for your orders. On the double. Pass auf, ich probier's mal aus. Im Grunde kann's ruhig schief gehen. Scout reporting. What's the matter, Chief? Your units are under attack. Jawohl. Rückwärts. Ja, die Pak ist fort. Here I am, sir. Allerdings haben wir noch drei Panzer. Ein Scout schon. Your units are under attack. On my way. Ja, hat sich nicht gelohnt. Ready, sir. On my way. Sapper reporting, sir. Pass auf. Ein Transporter. Let's get things going. Wobei. Schick die da hinten. Okay, Buam. Neuer Anlauf. Your orders, Commander. Ready for recon, sir. Jetzt haben wir, wie gesagt, da drei Panzer, gell? Die machen mir keine Freude. Na, der Watchtower. Wobei, Scout at your disposal, sir. das ist mal nicht das kleinste Problem. On my way, then. Your units are under attack. Ja, der Blödmann. On the double. Der Spähpanzer. On the double. Soldier ready. Let's get things going. On my way. Ja, Buam, aussteigen. So let's do it. Consider it done, sir. Scout reporting. So let's do it. Scout reporting. Nein, Mann, tu nicht. Right, sir. Need medical assistance? On my way. Den werd ich mal da umstellen. Need medical assistance? Pass auf, der Spähpanzer, der war irgendwo da drin, gell? On my way. Das war schon mal der Watchtower. Scout at your disposal, sir. Ja, was sagt er denn? Waiting for your orders. Let's get things going. Your units are under attack. Eine Flak 88, scheiße, da unten auch noch. Da rum waren auch noch zwei. Your orders, Commander. Ja, Sanitäter. Moving, sir. On the double. On my way, then. Moving, sir. Consider it done, sir. Alles klar, reißt di zusammen. Nächster Einsatz. Any orders? Ja, e paar hammer noch. Right, sir. Your units are under attack. Approaching. Scheiße. Ja, so war das net gedacht. Let's get things going. Closing in on target, sir. Alter, der Spähpanzer. Ready for recon, sir. Na gut. Ja, der Spähpanzer is fort, allerdings mei Scout aa. Scout reporting. On the double. Dann wird der befördert. Medic to commander. Any orders? Ja, wart einmal, wo schauen Sie? What's the matter, Chief? Approaching. Pass auf, die Flak. Man könnte im Grunde ohne wegbombardieren, gell? Im Grunde. Man könnte allerdings aa die Fallschirmjäger do einischicken. Ob das was bringt, is die andere Frage. Wahrscheinlich bringen sie ja nix. Jetzt, wenn ich do hinten einischicke, ha?